Tunas tiga dadi paring takak. Rare sanang. Rai. Ya. Ayo. Lanjut. Pusakané songgéng kasapé. Iya, Jero Mangku. Jero Mangku. Becik ampun ningkang mriki. Sugra Mangku nggih. Baru nika sandal? Napi? Tahan, raga tan milih, ho. Rai. Ya. Rai. Ya. Rai. Ya. Dija nyi? Aku di sini. Sing genah, adi jenengné. Yé, nak lampu, lampu. Doh. Aji, tipakné mai soné, Ji. Tanya Aji, mak bunyi. Keluarga munyiné, Ji. Sing madingang mai, Ji. Sakit bungut cang, Ji. Tipak. Sugra, dané Jero Mangku. Niki Jero Mangku lingsir, napi garang sandal ilang Jero Mangku? Sing, sing sandal. Oleh di tengah Jero Mangku hilang, hilang terus. Sing, iya. Nggih, sugra. Oh, niki calon watang malih, Bos. Ah, awat. Jangan macam-macam, kita ini ngatur nanya. Di pura. Ini orang di pura. Ya, dia dan. Semua ini jenengnya. Kan semua. Ini setra gedé adat Koripan. Tuh, Bos. Ini adané setra gedé adat Bong. Maksudnya? Awak dia bakal mai, mai, di joh sini, mai, mai. Hal, hal, hal. Mai, nyi naa, da nyi pokpok, aja Jero Mangku, kerauhan, da nyi Jero Mangku, cang, ah. Sing. Aja, cang, abis Jero Mangku. Apa kéngkén? Pang sing kerauhan, cang, oyah gitu. Kejut-kejut Jero Mangku. Dia nak nyi kéto, Rai. Kéngkén? Beli kamar jila lima, beli kepon, kebong kaksa. Artiné? Yang depan jadi pergina penontonnya luar biasa, tepuk tangan niki semeton sareng sami. Nah, ini untung ya, jangan sesuai nang. Ini kanjaké dia tapak pertiwi sadar nang galang. Saja ada ini macam-macam. Itu keluar dia sesuai tapi populer. Ah, pembuat Ida Betara wus moda, Ida Betara anyar mangkin. Oh, ini dong sing demen ati kan. Aja. Ida ledang banyak sami gagito di situ kan. Kan don, ya, don, bawa ini sang demen ngatur ngayah mai, Rai. Sedemen tuh, manpis. Kan orang Kenapa Jero Mangku naik, kan? Ah. Masuk. Jero Mangku ampun, Ken. Tan. Udah kiai Jero Mangku. Ken, Jero Mangku lanang. Ampun, ini ngelak hongkong tuh. Oh, Jero Mangku buang, buang aja, nah. Adi buang, iya. Tan, Ken, tan, belingnya. Banyak, kelenengnya banyak. Isis dia kenal, jangan loh. Nak itu, nak nyi, nak belang, ija nyi ngatur naya apa beduéné? Apa ngelah? Banjar napi, Bu? Hah? Banjar Penampahan. Kabupaten Galungan. Kecamatan Kuningan. Penampahan. Separahan. Eh, Sanara Makasar. Jenengnya. Wah, Banjar napi, Bu? Banjar Angkan. Banjar Senapahan. Ah. Senapahan nggih. Nggih. Banjar Senapahan. Kecamatan Marga. Kabupaten Probolinggo. Kecamatan apa itu? Oh, Kecamatan Kediri. Jeneng mia boréng cangé Kecamatan Kediri, Kabupaten Badung. Tabanan. Oh, nggih, Tabanan. Provinsi Tegallalang. Mau ketau ngauhan. Nah, gitu, nah. Coba berpikir sekarang ini. Apa? Ada yang ada jalan, main, nang kangin. Jangan kangin. Nih. Eh, ngauhan dong, ngauhan. Eh, jangan tekan kajau. Eh, do kangin, kau, kajau, kelod. Lengoh. Cek kajau gitu. Kelod cén tuh. Oh, berarti raga lep kelod. Hah? Oh, tiang lep kangin. Lep kelod. Kajau niki aja. Oh, kan benar, Cang. Oh. Kajau, kelod, kangin, kau. Langsung ngomong gak nih. Eh, maksudnya pada nyangké nyi mai banyak. Mai. Lalu apa nyonyo betén? Tolih nah cang naik kan penampilan cang ini ngatur ayah nah. Nyonyo sakit hati. Sekali aja kali gaé. Maksudnya sekali aja kali gaé itu kan? Ketawang igal nang oyong iban. Maksudné? Né nyonyo ngerti. Kéngkén. Layah basa anu ya. Yén betak basangné? Langsung jadi betul. Dia nak kéto nak rai. Kéné luwih karya cingakné ija nyi man mula tapan mula luar biasa. Luar biasa. Kéné lingah sétra moni kan man karpet. Né beman karpet bin blus bin. Sing kéngkén nak sabah, terus cingakné karpet di jeroan. Kéngkén. Nak mula tapan ngelah tangun kau. Apa tuh? Bréngbéng. Gitu ya, atur-atur ada lah sangat yang penting kan. Aduh. Yang penting kan kéngkén. Bungut ngumi di tengah cang uyutnya. Kéngkén. Eh, di depan penonton ya orang sing dadi kéto, sing dadi kéto di belakang lékék nyuyut. Genit, genit apa genitnya? Tuh, katanya nak luung karpet. Begitu? Ya, terus pun baru kebaca nyat, nyat, kejajit. Lah, keblek-keblek gitu. Sing kéngkén, ngalih gaé dah. Ini maksudnya ngalih gaé itu kéngkén. Hah? Ngatur ngayah, dini ngawag nyi. Ngatur ngayah? Ah. Mai cang ngatur ngayah. Heeh. Cang bok lah pura sing ayah sing mai cang ngatur ngayah. Maksudnya? Jajang gumi cang udang désa cang ngedéng ngayah. Pura désa cang ben bani udah cang sing ngayah ngayah mo. Sing dadi kéto raga dadi seniman tau angi. Raga dadi pragina tugas raga ngigel kan. Ngigel kan gitu. Kayaknya bapak nih tiang urus. Urus apa? Amplopnya. Oh, nah. Pakai itu, nah, ngerti. Nah, kan kénten mangkungnya. Oh, ngudiang itu tiang urus amplop orangnya. Yang ada pica tunas. Ah, yang sing ada? Mangku tadi. Dia nak gitu, nah udah kan bangun, udah betaro tagihnya. Yang wénten pica tunas, yang wénten antiang. Oh, aku lemah, mani bung, kan makan gitu. Ayo, Rai. Iya. Ayo, mane. Kemudian ni sop-sop. Sing luung ni. Kéngkén. Ayo, Rai. Iya. Dia nak ngiring masalah ija. Dari. Boleh kan ini tuh nengeng? Nah. Si Jero. Maksudnya? Ida Darasri. Kén. Tuh. Tuh, Garuda Pancasila. Abi nya coba kita bohong kita lah. Kok nyapa tuh bungut-nya? Eh, Garuda Pancasila, nah, ada gendingnya. Kéngkén. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Benang ya. Apa nih? Eh, ibu kita Kartini itu jenengnya. Halo, ibu kita Kartini, putri sejati. Garuda Pancasila, Garuda Pancasila. Kempuk tang bungut-nya. Jero mangku tunas ini, tirta di jeroannya. Ini kan Pura Prajapati. Yén wénten tirta pengentas jurus. Wéh, cara demen hidup. Ini prawadan ini hidup itu nak bapak ampun munap. Siapa sih bapak? Kan dia kan lebih setengah tuh. Penasaran. Ilmu asoma. Apa kebahan? Ngoyong donon nih. Ayo, Rai. Ya. Boleh, Cang. Ayo, nih. Kembang jasa. Tadi, tadi. Nyangket tabuh. Ada sekompong. Tunggu-tunggu lo jaruh. Maksudnya orang ini jaruh sekan gong, nah, kéngkén? Terus si Dori gak ramalan apa tuh? Kéngkén? Nang, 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 cang bangkok, kén. Ija ada gambar gitu, dia macam-macam, jero mangku melinggih dini Surya Kuwangi, tawangi. Ida Betara melinggih dini, di pura ngatur ngayah. Tawang, ya. Surya, ya, beli Surya. Nyi ke gumin Tabanan, nyi ngatur ngayah, awak di bungutnya, ya. Aduh, ya, Surya, ya, nang. Aja dipangot nih. Coba gitu. Siap, Bu. Kan boleh aja ngidang nanya gitu, ngatur ngayah, nak melang, ada nyi kakak sekes, tabrak temantannya. Boleh nih ya, genit capek su. Dan nak gitu naik. Ija nenenan. Tidur tanah. Cingak ini jero mangku melinggih itu. Ida Betara Betari melinggih. Sugro tu. Mangku doyang sisip tiang tu balai bos kirang langkung tiang. Aku dah ngayah. Kadung gede sari terkenal. Iya, maksudnya? Kena matur bener-bener cara bungut kena gitu apa ada gitu orang. Nah, Betara sih dari bongko. Pongah di Cina. Mantu dok. Dia nak nyi gitu, nak cingak nyi ida dane pedampiar. Jero mangku sugra tiang punapi. Arep nyi. Nyi, jero mangku arep. Iki nak munggah nak. Api? Odahan. Kan pakai arep dari jero mangku, kan iki ora jam munggah. Tapi aji ke munggah. Sing. Hah? Aji niki ke munggah. Sane cen, niki nengang nih. Oh, dia udah jero mangku. Iya. Tan, tan. Tan, tan. Tidak boleh begitu. Mara nak lingsir kemo nang ngayah, belum tentu. Sing ora cang ngayah. Iya. Ora melinggih ditu pang ten arep kan samian cingak penonton nah. Ah, nek aja melinggih ditu rasa sabar ke penonton dulu tuh lah. Sakit dulu. Nah, kengken. Sing tadi gitu. Konten tentu seperti pepatah mengatakan. Pepatah mengatakan. Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Buah apa? Buah tomat berat lah. Kira melengah nih. Kengken. Itu bunyi kebiasaan, mai, mai. Tuh batisnya. Menuluh marah daun semua. Hidup masih jadi di pergino. Ada yang nyamper gino hidupnya kan? Kira batisnya? Nyala wih. Nah, ini bisa kene kulitnya beda kan dia putih. Hah? Siap. Nah, jen, jen tunun limannya. Jen lapak nih. Ini cara jangan len. Nih tunun nih. Né telapak né. Ada nak cang cuma. Hah? Oh, minyak, minyak. Cara nyi, Cék, yén cara cang kan né. Né pundut né. Né telapak né. Yén cara nyi ya. Di lampu, nak nyi di lampu, ah. Cén telapak né. Cén pundut né. Sing tawang lo. Nak nyi ngaba udah cang takon nyi ya. Cang ngaba sing tawang cang lapak. Oh, nyang munyin kukul limo. Kéngkén. Munyin kukul. Tawang munyin kukul. Kéngkén. Plung, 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 plung. Makané lulur, banyu kapah-kapah, tangan. Jangan benar, saya sudah pakai. Jangan salah. Udah boleh, leh. Saya sudah pakai babak belur. Pakai lulur. Oh. Lulur apa? Lulur Lapindo. Telumpur adané to, coba tingal ni kaméra liu dini, bo. Kaméra liu. Asalnya kan Mbak nak live dini. Apa tuh live? Live, bo. Yang live tuh. Live, live. Yang live tuh nak kéné jumah cang. Kan nyelep adané bungut nyi. Yang ya. Nek live, live. Apa tuh live? Live. Apa live tuh? Live, éta bungut nyi. Oh, genah di idah-idah seluruh penjara dunia. Oh, seluruh penjara? Penjuru dunia. Ajan. Oh. Itu kan, nyak pabalik kan kurenan nyi. Pabalik kan panak nyi. Sing lah. Keluarga nyi. Nyi. Keluarga aja. Heeh. Kok tak kira ngigel mara mantu nyang porta sing kulo. Kok sing mau balik ya. Ngene aku nek nyang mi ijuk jejak gak nyi. Selalu téh, téh, kopi, téh, téh. Melang bungut di setrum mo. Mara ke setrum. Nih, cara di Karangasem nih. Iya. Bungut di setrum mo. Oh. Mara dah. Nyonyo ni dah penek rai. Dah senang pasal kan oleh tawangi. Dia jadi sok cantik ni jadi jelema nah. Aja di panak nyangkeh nyi. Padahal pamategul nyonyo. Pit. Penek nyonyo nyi ya. Lambul-lambul. Aduh, oh. Adi besik nyonyo nyi. Itu kan besik. Kari majalan naik cang kali-kali cang nyonyo cang. Tepuk cang diwang nyonyo cang sama kuluk sih. Besik anggo cang. Mula demen ni beli répot sebenarnya orang itu ni nak mito nak bang tawang beli. Nah, bang, bang, bang. Nah, ui. Wéh! Téh, kopi, téh. Coba ngomong nyi, tés. Téh. Oh, kan. Wih, selem. Apa nih? Patuh. Apa, eh? Eh? Mi, ah? Oh. Ajak apa, eh? Tadi orang. Apa tuh, bungut kan bisa ini. Betawa aja nyi, beviral nyi, beda di artis nyi. Iya. Lagon nyi viral. Iya. Madagang nyi viral. Dah sing memang. Oh kan? Rujak saya beli gitu betné. Adi sing mau buka warung nyi rai. Bau suud cang madagang. Keto rais, sebenarnya mesud. Boya rais. Daging demang cang. Apanya sih namanya? Nemu nih medak mau belanja. Kéngkén. Tuh bisa ganteng yang sugih-sugih. Tahu aja mau berdagang ya. Nih, Dé Rai madagang, oh, oh. Apa ada Dé Rai gitu? Rujak ada, tipat ada, es jus ada. Ya udah sih Dé Rai, tidak sekali mau Dé Rai. Nih, tidak sekali, oh, nak mula muntu, kadang-kadang 15.000, jadi tidak sekali mula gitu. Jadi pembeli deh, jadi nyoba nah, nah, bagi duang kali gitu. Tipat apa aja duang kali? Coba, mbok nak tidak sekali porsi mbok gitu. Nah, panggilan kita kan bang, dua dana pesing gitu. Terpaksa bang kan ya. Begitu? Hidup, hidup, hidup. Beragak di pada. Mbok nak beragak di pada apa tuh Dé Rai itu nah. Oh, ini tahu mbok. Nah, isin lebih danjo gitu. Beda rugi bensin. Begitu? Mak angkat. Mbok tuh. Berapa tuh Dé Rai? Nah, kerupuk tahu mbok dengan jangan Dé Rai. Nang ngecang mbok. Nang isin nang dia danjo. Macan gitu buat dia. Nah, baru ke rumah, "Ih, misi bulung peranang." Nah, isin nang bulung dia, Dek Rai. Bilang mau sakit ini. Kalau ini sekedar cok dagang isin ini ya dulu. Paham ya? Di kuda bayar, ha? Dua kali. Betul. Tuh es jus tuh, Dek Rai. Oh, no, ada nang. Juda sih patuh juda so. Abang telung kali pangenep mangali. Jus apa mau no? Jus apa ada jus tomat? Oh, jus tomat oh. Palung celang peninggal mau. Oh, nanan. Kan lén-lén yang lagi. Cuma anda tapi barak-barak. Belum. Tuh. Saya pasti jangan pakai dari, oh, jangan. Wah, makasih nah dari nang nih. Ke rumah yang asian kok nih. Begitu? Teko panak dia bawa apa bang, apa panak cang, memean cang itu nah. Gitu. Jus tomat, apa jus tomat bungut ni Surabaya ni mahal. Tuh, panglekek gitu. Ini kado cang semut cang pedagang. Adia? Nah, kok gitu kan, coba dulu. Kok turun-turun kan, aduh, Dek Rai jegég ni gitu ya, jemanya nang kongkul. Aduh, Dek Rai ni semangkok. Ngul cau ra jegég, ngul cang merena, dok, tuh, dia, telah semangka, telah. Macam ban pedagang. Mat di pedagang, oh. Gendingnya kan viral. Kasih teman ke gending kita. Adia? Nah, nganggo bangsat-bangsat ya, mau. Maksudnya? Ada ya patutnya nganggo gending jadi kata, "Mang si mamang siapa biu bunut kan gitu, panak jegég, panak ke pura. Silata bani, bani negede lantan kan gitu." Heeh. Ada nih nganggo udah punya rumah, "Mang si mamang siapa." Ada tas suwun, jadi. Soalnya kata cang suwun, begending suwun, pedagang suwun. Mang jadi ngudiang nyemak ya? Mamaling. Maksudnya? Banyak kerja, sedikit bicara. Banyak kerja, sedikit bicara, contohnya? Mamaling. Dadi sing gitu, Rai. Ini orang sing dadi. Ini kan mendingan cang masang batu sikat nih. Sikat apa? Batu sikat. Wah. Sikat gigi. Bukan dokter raya. Ayo nak yang ngatong peluk bangké. Cang mana penabuhnya segera nih dan jero mangku segera ratu sesuanya. Mana tukang kemploknya sayang? Hah? Oh, pamit. Nggih, dumugi amor ring Acintya. Wéh, aduh, ketiang, Adi. Napa mau pamit koné? Aduh, dia amor ring Acintya. Ija tukang kemploknya, sayang? Dia lama, oh. Bu, nak gross-gross, akan ya. Ayo, lama. Bedak beli ya? Niki ada nyonyok mau? Ih. Nah, segera nggih. Rai. Apa? Aji, ini tahu Aji? Iya. Sing ada yang jenang, cang cingak, ah. Apa? Batis terus cingak kaji. Segera. Sadar, Ji, sadar, Ji, nak bencong nih. Awak ki bungut ni ngomong, ah. Di pura ni ngatur nanya, nah. Tahu aja nih orang di Indomaret. Kan bukti nih. Baru kirim jalan aja ngigal naik. Kéngkén. Nih kan hujan-hujan. Heeh. Bererian kalau di belajarnya. Dirai, dirai. Yang bererian, hujan, bererian. Red, red. Dulu di motor. Kemudian nih. Ada nggak dirai? Sing. Kemudian. Lu apa tuh? Bangsat nih. Kan orang bilangnya. Nih, cara lama tau nih. Nak, nih kita cang, oh. Nih, kocek, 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 nih lama, nih lama. Aduh. Sakit, pusing, cang. Mula gede suara nang ngecah pasti lama, oh. Cén. Kan dia ngecah, mak, balak, mak. Cén orang nih lama. Ini nong dia buang deh, Nyi. Aja, aja, wani, wani, luh, luh, betul. Betul. Ayo beli, tukang kemploknya sayang cinta. Cinta. Ayo sayang. Tuh. Oh. Ayo sayang, tuh. Oh. Berai. Oh. Nak udah nih. Sing, napa ida dané sané rauh? Sing, sing, nak mau bali, nonton. Ayo beli tuh. Pok. Rai. Pok. Kan ada tukang kemplok, eh. Siapa dingah, Jang? Kéngkén. Kan cepok tuh. Pang luwung irama cepok tuh. Tuh, pok. Tuh, pok. Tuh, tuh, tuh. Kayak wah. Kebanyak tuh, pok kan nggak saut. Apa biasa gitu. Apa gangsa, ah? Gangsa. Kéngkén. Tuh, tuh, bapak kéné gangsa, bapak lu. Sak biang. Tuh, sak biang. Tahu terus kali ya, Om. Kéngkén. Tuh, ini. Oké né. Saudara sangkan calon né. Kéngkén? Tumplir. Tumplir. Tuh, sak biang tungengin tumplir. Sabang gitu-gitu, Nyi. Ah. Nyak suud né, lo nak benikin tak ke jero mangku, ah. Oké. Nyak suud né ngayah dini Dé Rai asana ada, né kan mulih gitu bet né. Maksudnya? Ngawag-ngawag di ngatur ngayah. Senapan anyar-anyar. Ayo, tukang kecaknya mana saya? Sugra nggih. Duh, menyala kenal dan dini, Pak. Apa nih? Lengare. Kecaknya mana, sayang? Yang mana? Yang mana kecaknya? Aduh, Rai. Ganteng jadi tukang kecak, no. Apa ganteng? Duh. Patuh kulitnya ajak anu, ajak penyu kecek, eh. Hah? Siapa namanya? Oh, Agus Nana. Nak belok itu ada Agus. Eh, ya? Yang mana? Rai. Wow. Cocok asané jak nyi, Rai. Iya. Nih, nih pakai kacamata nih. Hah? Oh, Mangku Dalem. Sugra, nawak titiang Mangku Dalem. Eh, dah luang Mangku Dalem. Luang Mangku Dalem. Hah? Lu Mangku Dalem calon. Calon apa? Calon Mangku Dalem. Cang calon mangku masih. Mangku apa? Mangku kayang. Kayang ija. Kayang bidan kan, Den. Ayo beli ceknya. Cek, kedang naik. Rai. Nyi nang ngudiang nyi nah. Kenal kan enggak? Bekenyal nyi. Boleh nah. Oh, kenal kan mampus. Ayo beli keceknya lagi sali. Yé, ngelel tukang gong Kipli nenek nah. Eh. Gedék nah sayang, potong cara beboho ke ni. Eh, sayang. Gongnya, yé. Rék, gong séng, eh? Gong séng. Ah, Mangku Dalem. Sugra, kok ibi emang ada bencong? Hah? Hah? Tuh, Désa Rai. Cang alih, ha? Yang cang alih aja main beli aja, ya. Tenang apa sedih? Ya, cang alih aja. Kok kadung cang sing mana apa ini bang cang cang nyak. Orang ngudiang. Oh, yang cang nyak mah. Nanya kencang. Dani, sugra, Mangku Alit. Nyi, Duda, kayan sareng Désa Rai. Iya. Hah? Napi? Eh, gue sih ini kene-kene, alih nak kedlon ya, cuma sih ada nak kedus sama. Main cara cang? Eh, kali nada lewat tembok ke bepapat pada semua. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami. Nyi nak ngudiang. Oh, Bang Suara. Tiang Gék Kiki, kasarengin DR Pango. Itu namanya. Rauh mriki. Mohon bungut nyi. Wantah ngibur Ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, kalungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Cukup gedang nasi. Soroh mamang ge rambangnya. Jukut emi nasi. Artiné? Dengan sareng sami. Tepuk tangan malih pisan niki nggih semeton sareng sami. Aja nak mula kéto rai raga dadi pregina, dadi seniman sing kéto. Raga urin ngudiang mai. Ngibur. Ngibur, ngiring Ida Betara Betari napak siti sing kéto. Joget. Joget. Ini nabing. Aduh, aduh, ampun, Mangku Alit ngibing, malih, malih mawinten nya. Nah, Mangku Alit ngibing sih kayaknya anu. Nih, durus nah joget dulu yuk. Ayo, joget. Ngiring nanti anak-anak terutama ya, anak-anak sané bagus ngibingnya nanti dapat hadiah dari Gék Kiki ya. Satu orang pemenang. Ulah bikin hebat ini, kenapa nih? Di jodoh. Ayo beli, sayang ganteng. Di Kuala Lumpur ada mau balik. Oke sih. Ayo, yang mana pertama? Yang mana? Ayo, sayang. Ayo. Yang mana? Ayo, ayo, nak, ayo. Ayo, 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 sayang, ayo. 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 Yang mana? Yang mana, yang mana? Ayo, nak, sayang. Yang mana? Katanya joget tadi. Yang mana? Ayo, gas ya. Ayo, nak. Yang mana? Ayo, nak. Rai, ada pengibing, Rai. Biasanya Tabanan kan rame nang ngibing. Yeay. Asik, ayo, Ji. Oh, ya. Asik, tepuk tangan dong buat Ajinya. Eh, Mbak, ya, Aji ngapa? Ye. Ada nak pipis aja. Asik. Aji, Rai, tingahnya Ji, ah. Kuda nomor WA. Suksma Aji nggih, rahayu, sampun ngaturang ayah. Yo, yo. Weh. Weh. Aduh, jero mangku. Saya cuma nyonyo naik. Wah. Hei. Eh, asik. Lagi pergi ke biak lagi. Tumben nak orang béjong ya. Asik, sama beli. He, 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 he. Sama beli nih. Ayo, Bapak Jalan. Menyala, Pak. Asik. Rai. Asik. Oyo, oyo, ayo. Eh, mawali, mawali, Pak, nggih. Alon-alon. Menuju napa menuju? Ayo, pada anak-anak ya. Donawi. Wih, aku dalam. Ini lain, ini gara-gara. perkosa, Gus, perkosa. Aduh, nyén tanggung jawab jani nyonyon sama kisid. Bos kéto ganas-ganas né. Banyak koh jai yoyo. Kéngkén. Iya, né, rumah saya bulan. Ija bapak né. Ija bapak pecalang né wau nika. Oh, né teka. Pak, Pak, namain usah, Pak. Pak, Pak, Pak sira Gus Haji. Moyo. Gus Haji Moyo. Tapi Gus Haji, kok kéto dengan Gus Haji ya? Perawatan né, cingak né. Iya. Gus Haji, ampura titiang majujuk nah tu. Ya. Majujuk atuh Gus Haji. Ndak batisnya bawa. Oh, ampura tu Gus Haji. Nggih, Rai. Wow. Yén alih cang cingak né. Nggih. Yén cang marérot di aji ya. Yén alih cang di anu, apa namanya di sanggah? Di sanggah. Ah, cang sanggah taksu. Nggih. Sanggah cucuk. Yén alih cang di jalan raya. Apa? Putih aspal. Apa tuh? Tain cicing. Eh, nah, bener Pak Moyo jani. Manusia. Oh, ya. Nah. Pak, ibi ada pisaga cang itu langsung sing nu, no. Hei. Mangkul. Nah, né melawan, né melawan. Wéh, wéh. Wéh, wéh. Né melawan, udah Prajapati ya. Sama Aji. Nah, goyang. Dia nyemak nyonya. Itu kayak ada busan tuh. Dan nyi kéto, Rai. Tak begenap, tak daging naik, tak daging rujak sih. Nyén, artiné penabuh tuh demen ajak nyi tawang nyi. Ané paling cinta ajak nyi tawang nyi. Nyén. Tuh ané ngudang putih tuh. Ya putih udah. Tuh, ané ngeliat sudang tuh. Eh, beli jengat, jengit cabut saya di gendringnya nah. Mangku Dalem. Mangku alit tinggal né makaca né calon mangku, tan mangku nggih. Calon mangku, ampura titiang. Nanti follow Instagram oge ya. Ya, @GekKiki nggih, sayangnya. Ini sopo di samping milu-milu ke ibadang nenenan. Oh, orang anu tamu, orang anu ini loh. Ini pewarta lah Mas Agra. Yang lah Mas Agra masih. Loh, terus ini liu nang itu dari sabo mana mau liu itu dari ini tuh. Suud monto magonjakan. Nah, pakai coba magonjakan man dari swadarmané lo, kéngkén. Swadarmané jua élingi. Setotan iraga dadi sisia dini diwa widang pengreges diiringi desa suana. Pasing ulian lo, pasing ulian lo, nyepung nungguing linggih Idané. Ring ketepeng reges tiang magenah. Ada lantas ngraga dini sepetak watan waton dadi bajang kodani nunas sajahan apa sing kakicén. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiring Ida Ratu Sesuunan titiang dini sing jaga. Ledang Ida ngamicayang. Mapan iraga subakti madan ring sesuunan lan sisia, Ida ledang ajang mapisweca sing nika. Ida klintang luwih. Nénten wani ngamin padang. Antuk kaluwihan Idané, kawikadan Idané nggih pacang bani. Sepetak batang waton dini sing ada bani, apa pun manusia, sahananing gamang memeji sing ada bani, lho. Sajan beneh, Mbok Rai. Ada di nyén dini, sing kéto raga, dadi wang jero, dadi pengayah, dadi sisia, dini, di jagat ketepeng reges, sing kéto. Mungkin dadi kita, lho. Ngiring, ngiring makeliling sir. Saja, lho. Sané, Mbok. Kapeseng iraga sungsang, nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Nyén ida, nawangnya. Coba anu sama. Ngambil keuntungan di dalam wilayah sama kita jani ketiba gitu. Saja jani ida kewales. Sakit ati yang sesuunan sing kena. Nah, jani mapan sesuunan apidan ilu. Rerina tur maning waktu, ya, sesuunan itu jani kéné carané. Ngudiang to bakat pajangan. Makanya. Jalan imbok tua makingking. Dabat, dabat. Di gelis Ida Mangartia. Dayang Yang Mahaluwih. Ini kan lurus ya, lurus. Kan ada jalan. Durus, durus mau Ratu, tiga sisi mau kembali satu jalan. Lurus jepun.